Ndabasuje kandi mbahaye ikaze kuri Mugisha TV, isoko y'amakuru yubaka sosiyete nyarwanda. Umunyamakuru w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA, Aime Bote Mushashi, agiye kurushinga n'umukunzi we Francis nk'uko bigaragara ku nteguza y'ubukwe bwabo Save the Date. Bote Mushashi na Francis bazakora ubukwe tariki ya 14 Werurwe 2026. Ni ubutumwa yanyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, aho yashyizeho integuza y'ubukwe bwe n'umukunzi we. Biravugwa ko Bote Mushashi amaze igihe kitari mu rukundo n'uyu mukunzi we, ariko bakaba baririnze kubishyira hanze. Yanditse kuri Instagram ye asaba abakunzi be gukomeza kumushyigikira kugira ngo ubukwe bwe buzagende neza. Uyu munyamakurukazi akunzwe cyane kuri RBA, akaba yaratangiye akorera TV1 muri 2017, aho yasoje ikivi cye muri 2024, ubwo bivuze ko yarahamaze imyaka 7. Mbere yaho muri 2016 yakoreye Radio Salus, dore ko yanize muri Kaminuza y'u Rwanda, aho yakuye impamyabumenyi y'icyiciro cya 2 cya kaminuza mu ishami ry'ububanyi n'amahanga. 2014 na 2016 yakoreye LC Huye, akaba yarasoje icyiciro cya 3 cya kaminuza muri Mount Kigali, naho mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga. Aime Bote Mushashi akorana n'ibigo bitandukanye birimo Mashariki, Urunana, Le Benevolencia n'ibindi ku mishinga itandukanye. Mushimire abakurikiranye iki kiganiro cyose kuri Mugisha TV, mukomeze gukora subscribe. Ibiganiro byiza n'amakuru agezweho muzajya mubibonera ku gihe. Ndabashimiye.